usah ditanya. Nggak usah ditanya. Ya. Kak Di, mantap. Abang Ilham, ya. Halo kakak-kakak. Assalamualaikum, Masya Allah. Kita jumpa kembali. Iya, enak. Nih, izin ya. Masya Allah. Ya ini Cici ya. Masya Allah. Halo Dede Talita, gimana kabarnya? Alhamdulillah, Masya Allah. Ada si Ciro tuh. Ciro, namanya siapa kucingnya? Ciro. Gimana? Nyalain di Nova Faizin.